Nyale gwetoma gwikibirengo gyeigoro. Lakini ngaikangarira ngotebo monenone. Abona achagitega. Yesu nae tata. Umutori bubugima bwane. Kanti ikibungu eke ukoigora iga. Yegora. Uigoro kunure igengoreye. Ibintu bire mahomo sunteme bikoreki. Bisoke. Tonya tu aseri u. Kuchisikege ita akaroma mukorera. Igatenentie gari. Ekarate ni gari akamote bishya konigana nabango kwa naigo. Mama kumwerese rega naiga sibya cyambura. Yentekanga ngakigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijuma chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakito karo montachiro bisito to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and in Tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Mano sana mwanchi muliebeta seni ya Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania asemesa ya mangana maya eli ndengo manye na raya basaki baitu babere bagutukana kunyaba na baigwa kweneke bunato ikire asemesa ito ya mangana maya nigo yaragirense ya mo ya bono maragoba asinero bere boikirano bakoletera mangana maya asenchira yo boikirano inyora astinse mo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bako genda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital na wega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moye website na bako tunya gwetera www.ndizitv.net iretera na Fridah Kerubo na sense mochi chibiorokelio ni otukubwatanere Joshua Auta toskato nyegerangu irana ndasege Kerubo sio elinde ngomanye amange. Mwanchi
mwanchi omurigereria ngo kwarigani bene rinde tosanga subwamo gochaka bono iga goika omoelio Amayia yebire bigani otokoyachakera koroi county ya Nyamira asingo kumenya bunanigo abarayikorwa se county yo bagendete kurwa amagomba abo gochia ase eamate nyagosira omo MCA Elijah Osiemo oyoro omo MCA we ward ya Nyamaya obeteka gosiria obugima bwaye kubatikana n'umubasukana w'iparo yobeteka koyenekigwa litko lya igoro nyagosira nigo bali kogenda asomochi o Nairobi asibalinge no mo MCA o township Duke Masira nabo igo mo MCA o Mochore Priscilla Nyachichi ababete bakumirana no mubasukana w'ipara ase babirabo bagendete konyora obogwene asibabete bagotigirwa chingo machintindi nabo igo goikigwa ase nyagitari ya gakani mimucho Nairobi erindo kwenyorera obogwenya bakoragwa nomo MCA gose omonogeri ase county ya Nyamira Thedius Nyabaro nabo igo omuraibwa bakena ba MCA bande nigo baba gotalera ase nka ya Nyagosira Elijah nabo igo koremya ya mateyo chinga kechiga bale nobokendo muri kicho Joma Angi nabaka gwikirana chinsemecho nabo igo gotwaliganeria oroboti rokobwatia Ebirero na mayanda ime county Nyamira maga yoko musiria omurebu abange asebunge county Nyamira Elijah Osiemo oyubo igo oromo MCA we wodi Nyamaya asomo basokano bwepara Ensa ya mayumayu barenchera go Nairobi assembly ya Nyamira na jioni ya leo tumepata habari ya kuzunisha na kwa bahati mbaya tukampoteza kiranja mkuu wa wengi ambaye ni majority leader ase chinga kicho mubasokano nigarenge no mo MCA be wodi township Duke Masira no mo MCA Omochore Priscilla Nyatichi kago kwana nabaliki bamangana Amayia nigo mo MCA o township Duke Masira atoerete buna umubasokano yo orenge bad luck on the way. Tukapatana na pikipiki yenye ilikuwa imepepa makaa. Driver alipojaribu kuikwepa kidogo, nao pia yule mjamaa akashtuka tena naye pia karudi kwa barabara. Kujaribu tena kuikwepa kabisa, ndiye akagonga makaa yenye alikuwa amebeba na ilikuwa ni makaa mingi sana. Omo MCA township Duke Masira niganyorete chingoma ase okoboko ase omo MCA Omochora Priscilla Nyatichi anyorete okumia omogongo. Mimi na driver ndio tulikuwa mbele. Hao wenzangu mwenye alikufa na huyu mwenye ameumia pia sana wao walikuwa nyuma. Niliumia tu mkono ndio uliteguka kabisa. Na hapo kwa kifua niko na ukali kidogo. Omonogeri we county Nyamira Enoch Okero na ichanira kumusiria omo MCA oyo na gotoma engora yaye asenka Nyagosira. Tunaambia familia, watu wote wa Nyamira na Kenya yote kwa pole. Egatia barayi baikiranite asensemeyo no mubunge omokoro Burabuben Momanyi omubunge omokoro West Mugrango Vincent Kemosi omwaziri bwobonjereria county Nyamira Bernard Maina aba MCA na barayi bande asebachanirete kumusiria omurayi bwengencho mono. We've lost a young brilliant honorable member of the county assembly of Nyamira and the majority leader. It's indeed very sad. We want to wish them comfort, especially this difficult moment. We also want to wish our brother, Honorable Duke Masira, quick recovery. It's a very sad day for the county of Nyamira, but we believe the two will get well soon, go back to their duties, and we wish the family of the late Osiemo, wish them well. County Nyamira Tadeus Nyabaro araba MCA na bakoli emeremo asebunge county Nyamira ase okomolera Nyagosira. Honorable Masira, Honorable Nyatichi, and Honorable Osiemo were traveling to Nairobi for an official meeting when their car was involved in an accident with a motorbike rider. Sisi tumefanya kazi kwa pamoja kwa vizuri sana kwa mwaka mmoja ambao umepita, na
tegemeo letu ama tulikuwa tunategemea ni kwamba yote tunayosema ama tunayofanya katika County Assembly ya Nyamira tunaweka watu wa Nyamira kwanza. The late was a very intelligent young man, soft spoken, and he would really coordinate his work very well. May God rest his soul in peace. Asebatalira enka ya Nyagusira ensemo ya marara ewodi ya Nyamaya na kubaremia Timo likogenda Timo likogenda. So can say I became emotional because the other day was in Nairobi. Kerotwikirana asenkeyo nigo twanyora bale namasyo yo goichania nobororo obonene. Asebateba ogusira kwaye nigo gwatigire libagali nene mono. We did not envision this. Yani, we are devastated. We have lost a rising star. Nigo aba MCA au baberedi ukumasira na Priskila Nyatichi bagenda tekonyora obobwenia asenya gitari ya Gakan ase umubere Onyagusira ogachire asenkendu ya ume kurwa se bunge County Nyamira. Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Miyamano sana murikecho Job Maangi asogotwariganiria oroboti oru asinchira yobikirano gotigara ime oroboti oru nigongo kumanya buna ogosira kwaye omo MCA Onyamaya Elijah Osiemo nigo kogendete kuimukia amayanda amanene ababwatani be sector ya matatu kurase county ya Nyamira kulende bagakorera se county ya Kisii nigo besokire nabo igokorwa engora yabo gochia ase enka ya Nyagusira chinga kiecho boigo nigo baboli omugavana we county ya Nyamira Eyemo kwimukia getambukiro nabo igo gosira omwanchi Onyagusira wetera kweneke mnanko mwale emirimo ase county yo elinde kogendereria enka yaye olikecho Hamisi Josephat Namange. Eyemo basukano omobego kolekana anene ase para ya Naivasha kwenda Mayimayo litkole igoro na koirera gosiria obogima bwaye omwemsie bwe wodi Nyamaya Elijah Osiemo nabo igo babere konyara ko bagotigone chingoma chintindi mbono nigo ababwatani be sector ya matatu imeye county ya Kisii abo igo bale abamenyi be county Nyamira banyara ko bagwesokia nabo igo kubwatoka engora yabo gochia ase enga ya Nyagusira Elijah Osiemo Ondo ya Kerubo matatu kwa se county Kisii nigo twagotewa pole sana ase family ya umumururi ya MCA Nyamaya ward kurukunga Kericha nigo twagotewe family ya pole bekiagera elichaga sogeda ku nyumba alikwendegas obakoreri asoko wakirisha abananchi ba Nyamira County aliase mucho Nairobi karotwa tegerete gato konyora chiapari chimbe kabisa chibatabanga mapati mbaya elichasi kuna matatu union twarure ngora ya bena ko Nyamira County soko siro mweshimiwa na abantu banyatoka bakumia bagukwana amaneketa seni Ndizi TV nigo ababwatane barokanire bakogikiria anene oyo ringe omwemsebwe wodi yo asanyale ko bagagwesokia na goteba nare ange koira libagari ya Nyagusira na kweneke buno nyale ko bagawikirania amagendro yabamenyi be wodi ya Nyamaya ande no mwesimigo yo oruo oyo siwe richa ali press na gwete go kwana bobesana etali buyanga manero ko ruseti ngana na bukwira na kolegas maki otakora banga matanga ye richa uma kolengeria mangana bunayo aitubuga dibuso kodakora ikaranza watu wako kigeringa aki ora atika mangana ye richa ndobasa kolengeria njirende otimoke ora aganya matanga ye richa naende umaya koja kunya gukwana lakini boigo nigo ababwatane bamubolirie umugabana we county ya Nyamira Amos Nyaribo anyare ko baga wesokia kwenekia uranyare ko baga kubwata koboko enka ya Nyagusira Elijah Osiemo na kwenekia buna omurugio nyare ko baga kwenyorera emeremo irachi ko baga kwenekia buna nyare ko baga gukinia abana ba Nyagusira omwemsie uyo Elijah Osiemo njenale kuvolia abantu banyamaya ward abantu ba Nyamira County babo wali omusarabu olia
narocho madam uri otigire bono otigaire galia ese Nyamaiya ward ase family no musubati omoke naende nare educated nje nare gusaba abana inchi ba Nyamaiya in fact inyo yarenge after tweniri omwana oyo minto inche yale kunyarekana na nuweso yane omusubati uri yarenge kogenda apo atari ko pingu na montonde aegwe egento kerikyo mugakoye akole esamagani ari mugakoye atete gukora abantu banyamaiya naende buno yo minta atiekire gokwana egabana yaitu ya Nyamira County kware korora mabera o muswati oria kende county netabanga nobo moyo MC okomwa lakini omwe kende county akinerie ebinta kana biri elichabatire kuripoteri gotaseni Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterane Josephat Hamese. Biamano sana umurigecho Hamisi Josephat asogotwaliganilia oroboti orwa senchira yoboikirano gotigana no oroboti orwa na gusikamotu asoroboti rondo mwanchumulia ni gongo kumanyabuna abwatani korwa sobo mobwa Azimio la Umoja na boigo Kenya Kwanza nigo bagendete kwirubilia boikirano asogotwara chinkwana chiokoigwana litko lia ankyo osanga na bamenyi korwa sensemo ya Nyamataro yogotoka sewadi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu chache South the county ya Kisii nigo barwe ibirengere byabo bosio bwechingwane cyo asebairera okwege nabuna nigo kirachi gutwara amatunda muri keito Saranyarangi ontita na atalira sinsemecho nabo igo gutwariganira oroboti rokobwatia omwali ojeli tukolia anke Jumatano nigensemo ya Kenya Kwanza baraumerane na obumo bwa Azimio la Umoja wa Kenya iligokora chinkwana echibabeire bakwaligania asege kabono nebigana bibirengerelio bya bananchi monokorwa sensemo ya Nyamataro igotoka asebunga ya Kitutu chache South kuigwana kobororo amangana aliyo mungusaro nene simame elime TV do jasijiseme chibe jasiniu ejiseme ya Kenya Kwanza nkonyara ko utwirali bageri kubatebya baba abantu bakoleto mulembe echinkwane echo chirigere biye bwikirano ekiagara nyona abakomeli serikali bagwate light yabo na dembaro chese abo kongubule baigwana ne rod mabwira nansi ekinasi yitu mna itokana kwa na mano gapara okonyara customer chiyo chikuruncho kapokana kumunyokani namangana Kenya Kwanza abantu bali barutekia aibu yabo nuko rigererio bugima bwa abantu bari support mapo baikira baonjokire bagendera ko misano na bagendera ko ruterio biri nigo bamubolire Dr. William Ruto no mokonyo ya Rigathi Gachagua kuligereria ngana kibara yeli birengo by'ubugima asogokora chinkwana no bamabwa Azimio la Umoja wa Kenya gera ngwibune kagoteba singa kiagana no modebutio yenga obugima bwa Kenya ngantura akaranga uchumi nigolere iyo uchumi nigolere lakini ekosa ne bono batie kuligeria umuntu orede to uchumi ye kabaigoro baligeringa kio ama Kenya yo kawaida oyo baitita sasa meji echo korona kia koraki na kio bagwa eboko baraisi abamenyi abo barabaonchoreria nigo bono baburia serikali gokeya amagori ebintu byengencho ase chingwane echo barakore abwankyo abe baturigereri igoro ya makuta baturigereri kuyerie ebintu nane baitige baturigereri ese bibiri babeka yinyomba tegotakonya baraturigereri umwana incho roko bantu baragera bana baito baka bapaenda school ntotaite bintu bira neze twabasa tokina bona na kitoko somia bana na kitoko lenda bakuru ntotagete bintu bira neze kwikatobe maya ya baba na tobegete bocho asensemo yo bonchoreria nigo banchiranire buno bonchoreria bwiranire nse asebate besa nchiyo amono bugima nigo bogendrete gokonga kigima migoro ya mangano bonchoreria tokara to musigo menya besa nchiyo abantu basarate kirentu bwati besa bosi kwa jirego ota jirego abantu nkorera bali yegero nabono abantu baikulina bono ntuna kitoko nyale kana bana boda boda mudoko kukolera nigo basabire chinseme chibere koigwana ekiagera maandamano gosokorobekana nkogokonya abakenya ruto toligereria toinyore anza muzara na baba moleto molete Kenya batamo bakwane baigwanane tokanduruka baka waida mna bakenda baka waida basumbukire bataiwana ne team case maandamano kwa ngachipara tago tokonya
Nabato tigamangana kwenda kuminuka chipara chifuru kusamba ibintu by'abantu kusalia abantu bandi bari bagumugiti chiloni bakona ari ibintu byabera ni maya gaseba ko rusaba banare koirani twari kusaba serikali bayigwanane maandamano yaliarabaga musikiraira moro dinga tangaza ga Kisii ilituadiri sana mnaitwa bana boda boda jato misete ikera ntu ali konyara sanyo ne town there some parts utali konyara weta pi ona ali kusaba ankyo kaba uchi kuikarasa babe abantu bakoleto mulembe nara maoni ya wananchi kwa sensemo ya Nyamataro ikotoka imeye bunge ya Kitutu cha South asibabu ya serikali ikora wana Dr. William Ruto ama numurai wiki ya makiazimio la umoja wa Kenya asichingwa na chira koreka litukolia ankyo sensemo ya Bomas of Kenya asabasabiro mulembe nuko iwana egera magima ya Kenya anyale kwa bakago sukagosio Yengo ripoti ya Egetoseni kia Ndizi TV mtenigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Biamano sana muriketo Sara Nyarangi Ontita asogotwaliganira robotero asenchira yobwikirano. Hotigana nayo nagosuka mutu asoro botironde nigongo kumenya buna nenchira Eyemo yokwirania okoboko ni geskuru ya Mubamba COG yogotoka ase sub county ya Masaba South ward ya Kiamukame bunge ya Nyaribali Masaba yakiraniri omorobelyo yo bene kolengana no morokia omonene Dr. Jojo Gochi nigo barachi kubwaterana ase amangana anemono kwenekia obochenu ase bitoetana ine nabo igogosira bali batali nyara umuriketo Brighton Makoli na mange Eskuru Eyemo kuru Masaba South ase wodi ya Kiamukama ebunge ya Nyaribali Masaba county ya Kisii nigobono ya chake Kerubo konyigochi ase bali babaetana ine annebunenchera Eyemo yokwirani okoboko Dr. George Ogochi eno mwalimu monene bweskuru eyo otwera ningi gekwirira bagokora engana eyo. And the border gentlemen have been at the forefront in ensuring that our students don't mess up. And not once, not twice, several times they have brought students who were found out of school without permission, cheats. And that has made our students not even think of sneaking out of school. Nigakwera obono bwa matobuya gati yabamenyi bensemeyo amo oneskuru. Out of this cooperation between the school and the border riders, we believe that there is going to be more benefits in terms of they are going to offer better services to our clients, that is parents and our students. Korenganere obwagachi iwe bibande bigochi as abana boda. We are happy that they will be out of danger, particularly those who used to park outside on the streets, on the road, which is very busy, being used by many motorists. The element of dedication of those sheds is an indicator that the church has taken a central role in terms of championing this, what we can be able to do for our community. So the church is at the forefront together with the school. We created 3 water points to the community, donated by the school, free of charge, but then under regulations, and the community members are fetching water from those points. Before then, I remember most of our members of the community, a number of them elderly, used to go very far, about 5 kilometers to fetch for water. Ntuataka kumanya buna nkaiba kurus chibese chogokora ayonsi ekerobogima baganeta gokonga sense ya Kenya. It is really very tricky, especially when you look at this very harsh economical situations, especially in our schools and everywhere. But I want to applaud the management of this institution for their prudency in terms of financial management. We have been able to save from the parents, it is a saving from the parents' levy that we normally receive. And apart from what we have been able to do internally, we decided that we can also get to the community and try to do something for them. So it is actually purely from parental savings. Kasrim Obedi amona chose mageto nabateneli babana boda kurwa sense meyo abanyareba kokera obokoreri obu bweskuru eyo. Tulikuwa tumenyeshewa siku nyingi sana na kupigwa jua.
lakini wakati mwalimu mkuu alipofika tukaenda tukamuongelesha, akaja akatuchangia kipanda. Tumeshukuru sana na tutakuwa tunashirikiana na shule bega kwa bega. Asante. Watu wasipigane huko kwa vibanda na pombe wasikunywe. Huko ndani wasitumie hizo jumba vibaya. Hizo jumba zetu tulijengewa kibanda tutumie kama kutafutia vipato. Ayangati ya jisiku zake gukora asorongo rwa Gusii iri gukora ubwa matobu ya hagati y'abamenyi bekinsemo abo na gukinie birengo bekisemi asorongo rwa Gusii. Guripotere getaseni Candice TV iri dariane Brighton Makoli. Mano sana murigito Brighton Makoli asorobotiro abamenyi bensemo ya Nyatieko nigo batwara kurubikana ko murembe asepare nene asebane kebna nigo mibasukano yepare yabirige kwenike gwase cinsemejo ase egeka nigo baba bakurubikana babuguriti umubiri bwoyomo uyobeteka gusiria obugima bwaye kubatikana no mubasukano bwipara kulende nigo babuliye serikali gwesona nigati naboigo kwenike bna Ken hango bekabale chipambo asichinsemecho elinde gutanga ebikoro bnebyo amatuko abosio muri getonde mo Steven Namange ase parene ya Kisii miruka ensema Nyatieko nigamenye besoke na kurubikana somorembe kibabwato mubere bwo mongina nyagosira Sabina obonyo oyosira ogima bwaye ensemeyo maiga yoko bwateranigwa asomo baskano para aba muraba ito bechipigipigi mwatwarire speed yere igoro nere kogera nyore ndiria omumuro oyo ore kogendie pigipigi arenge speed ya inse gotanga target gotuomo mongina mwese korigereria cyari cyabaira separe yaito over speeding ye chipigipigi abana kwanyora abande bakwebundi sernere para abana baito be chipigipigi nare ko basaba mwanche mopungusa mangana amarwa naende mopungusa mangana ye speed asepara nari mora konya magima y'abantu baito na magima ino inumwe kabanyane gwetere taro ya rero nigo batwara masaba bena se cinsinyo cyepare yuo ase baereire buna enseme ya Nyatieko niga magima amanganyarire ko bakagosire gwasegeka gwetere mbasukano ya para okobe pare yuene netabwati chibuobi chia para igoto kumetinga abantu mbarenga serikali yaito etagete bakwe ende bamaye gotobekera amatuta inginyorete ng'omong'ina omotang'ani kabisa ekerera amiye yabegetu n'omong'ina Nyamisaro korwa omong'ina Nyamisaro amura baita iga ase society amura mbakwerete babere ekero korwa abo babere naende omomura oito orenge omonyagitari bw'echiombe nere naiteire iga korwa omomura omogaka nare tware korokang'a chupiri nere gaiteire aria asitokorokang'a mwisho wa Lamu okoboria kwabo na serikali nabaraime bunge ya Kitutu Chache South kwenekia buna ekiombe giechipara gia Kena kiabekire chibuobia sense mwa Nyatieko okobense yo nigegotumeko na amenyi abange amo naboro kigobe chiskuru chinyinge chirense meyo twamenyire nere myake menge tokinete nere omong'ina omwororo ngoetarenge para ase pare ya Nyatieko yakorira abantu abange abantu banyatieko bakurire batebire pari yibikwe matuta batebire ngakime enyinge nikiye kogera abarai baito batari kobeka matuta se pare yairi anti itorengo mororo ore gotokonya gokina kaki twasabire nkurira tore twasabire eserikali omo MCO Nyatieko ward MP kibagendi nabarai bande onye pare teri chikobekwa matuta igotogo soka para tosimeka matoke abantu baito nkoera bare ogosaba kwani apa y'abantu banyatieko igotogo saba iga omoranche serikali tobekere amatuta agaiga ingitoganereti amatuta sukuru cheito no chirega Nyatieko secondary noere primary noere ebate noere mwecho boni noere orwe pare yache ta koruria twenya mpaka mwisho wa Lamu otoko bara abantu bakure 25 mbarenga rende nande serikali mukagane tigosebo tigare mugambere nande mbarenga mutagete baku mwanjira nirenga serikali ya ito tigeto bekera matuta Kuripoteria Ndizi TV koruense mwa Nyatieko ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii erietariane
Ndemo Steven. Mbiyamano sana mulikito Ndemo Steven asokwira chinga kichao chabene na bayigo gutwariganiria oroboti rwasinchira yobwikirano kolendo mwanchi muliye goikira abuno ngoikira omwelio bwa mangana maya asebire biga toska tonyegera chikoraga chinsa isato ayona mange ningo yaletera sinchira yobwikirano nyara chinsa mochi chimitandao asense moya Facebook nabakoenda gutubwatia wetera Ndizi TV News Digital nabega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website nabakotonya gwetera www.ndizitv.net mega chikamera soko ene kibuna ebichana boigo eliogire gwikira sole asenchira ya bene nere petronira mukeira tobe tukubwatenere Joshua Auta asense mochi byorkelio na insiria ne Fridah Kerubo tuara obuligeria borobia